ס'דא די באקאנטע קשיא פארוואס די שבת הייסט נישט שבת קבלת התורה? וואס איז עס אנדערש פון פאריגע וואך פון פרשת בשלח וואס הייסט שבת שירה ווייל מ'ליינט אז ישיר? נו, מ'ליינט דאך קבלת התורה. איז אין די ספר בישור וסופרים פון הגאון החסיד ר' אליעזר דוד פרידמאן עליו השלום ברענגט ער פון ספר תורת אמת פון ר' לייבל אייגער א הערליכע שיינע טעם צו ווייזן, געב א קוק דער יתרו, ער איז דאך געווען א גר, הורתו ולידתו איז געווען שלא בקדושה, און געב א קוק, ער איז געקומען דא מקבל זיין די תורה, צו ער איז געקומען פאר קבלת התורה צו נאך קבלת התורה, אבער ער איז נתקרב געווארן לתורה, על אחת כמה וכמה אונז אידן, וואס אונזער שורש קומט פון אזא קדושה פון די הייליגע אבות, אוודאי קען מען אונז מקבל זיין אין תורה, און יעדער קען מקבל זיין אין תורה. ממילא הייסט דער שבת plain יתרו, מרמז צו זיין, מען ליינט טאקע קבלת התורה, אבער קוק אויף דער יתרו, דער גר, ער האט מקבל געווען די תורה, דו קענסט אויך מקבל זיין די תורה. אבער לאמיר געבן א קוק טאקע אין די וואכעדיגע סדרה, ווי אזוי איז יתרו נתקרב געווארן לתורה. שטייט די וואך אין די סדרה, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה ה' לפרעה ולמצרים על אודות ישראל על כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם ה'. משה פארציילט דא פאר יתרו אלע צרות את כל התלאה. געטס א קוק אריין אין רשי, וואס זאגט רשי ויספר לחותנו למשוך את לבו לקרבו לתורה. ער פארציילט אים דא אלע צרות וואס די אידן זענען דורך געגאנגען ביז יעצט, פאר איין סיבה, מקרב צו זיין צו תורה. וואס? פון צרות ווערט מען נתקרב לתורה? וויאזוי ארבעט אזא זאך? כ'האב געלערנט די רשי איך בין שטיין געבליבן, כ'האב עס נישט פארשטאנען. למשוך את לבו לקרבו לתורה פון כל התלאה פון אלע צרות? וויאזוי ארבעט עס? הערט צו טייערע צוהערערס א הערליכע מעשה, א טרעפליכע מעשה פון די הייליגע חזון איש. דער חזון איש האט אמאל אפגעשטעלט א שנה ראשונה אינגערמאן און ער האט אים געפרעגט, זאג מיר, פארוואס זעט מען אז די גרויסע בעלי כשרונות בלייבן נישט ביים לערנען, וואס לכאורה על פי סברה א בעל כשרון דארף אויסוואקסן א גדול בישראל, אבער מען זעט נישט אזוי, מען זעט די פשוטע, די plain ע קעפ, נישט די גרויסע בעלי כשרונות דייקא וואקסן אויס. דער אינגערמאן איז פארשטיינערט געווארן. נישט געוואוסט קיין תירוץ. זאגט אים דער חזון איש געב א קוק זייער פשוט. דער בעל כשרון ווען האט ער זיך געמוטשעט? ווען איז ער דורך געגאנגען שוועריקייטן? ער זעצט זיך ביי א גמרא, ער פארט דורך די גמרא, רשי, תוס', ראשונים, ער מאכט בחינות, ער ענדיגט, ער מוטשעט זיך נישט קיינמאל. זיין גאנצע בחור'ישע יארן גייט כצל עובר א מחיה געשמירט. נאך די חתונה, ווען ס'באפאלט אים די ריחיים בצל על צווארו, ער דארף צאלן rent, ער דארף אויסהאלטן א שטוב, לעקטער bill, און אזוי ווייטער, ס'איז אים מורא'דיג שווער, ווען האט ער זיך געמוטשעט? ער האט נישט די muscles, ער האט נישט די כח, ער האט נישט די training, ער ווייסט נישט וואס דאס מיינט מ'דארף זיך מוטשענען. נאך אפאר וואכן, נאך אפאר חדשים, ער זעט אז ס'קומט אים אן אזוי שווער, ער מאכט צו די גמרא, ער גייט ארבעטן, געענדיגט! גענוג געלערנט! כ'קען פיין לערנען ווען איך וויל און איך קען לערנען און שוין! כ'קען מיך נישט מוטשענען, כ'האב נישט קיין כח, כ'האב נישט קיין קאפ! ס'איז קיינמאל נישט געווען, עס איז קיינמאל נישט געוואוסט וויאזוי מ'טוט עס. אבער דער וואס האט זיך געמוטשעט אויף לערנען אלע זיינע יארן, זיין גאנצע בחור'ישע יארן האט ער זיך געדארפט מוטשען אויף א שטיקל גמרא, אויף די ראשונים, צאמצונעמען, צו מאכן די בחינות, ס'איז אים אנגעקומען שווער. ער איז געוואוינט, ער ווייסט וואס מיינט מ'מוטשעט זיך אויף לערנען. במילא נאך די חתונה, אפילו טאקע האט אלע שוועריקייטן, אבער שוין! דאס איז עס! איך וויל בלייבן ביים לערנען, כ'האב ליב לערנען! איז די מוטשען איז נישט שווער פאר אים, ער איז געוואוינט צו דעם, במילא זיי בלייבן ביים לערנען. אויב אזוי הערליך שיין. משה וויל מקרב זיין יתרו צו קבלת התורה, זאגט אים געב א קוק, דו זעסט די אידן זענען מקבל געווען די תורה אדער זיי גייען מקבל זיין די תורה, דו ווייסט פארוואס? ווייל זיי האבן זיך געמוטשעט ביז היינט, את כל התלאה, אלע צרות זענען דורכגעגאנגען, זיי האבן זיך געוואוינט צו מוטשענען, ס'איז זיי נישט אנגעקומען גרינג, במילא ווען זיי גייען יעצט מקבל זיין די תורה, גייען זיי אנהאלטן מיט די תורה. איז זאגט משה דא פאר יתרו זאלסטו וויסן איין זאך, מקבל צו זיין די תורה דארף מען זיין גרייט דורכצוגיין שוועריקייטן, איז די ויספר משה לחותנו את כל התלאה איז טאקע געווען למשוך את לבו לקרבו לתורה, ווייל נאר אזוי וועט ער קענען בלייבן ביים תורה, ווייל ווען מען איז געוואוינט צו שוועריקייטן מוטשעט מען זיך אויף לערנען און ס'קומט נישט אן שווער און אזוי בלייבט מען ביים לערנען. ס'ווערט עפעס פארציילט אז ווען ס'איז געווען די hurricane סענדי דא אין אמעריקע בערך 10 יאר צוריק, איז געווען עפעס א גרויסע development אין לעיקוואד ערגעץ אין ניו דזשערסי, וואס זיי האבן געהאט פול מיט ביימער אין פארנט פון די development, הערליכע שיינע landscaping. אבער נאך סענדי איז געווען זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז געווען א גאנצע דארטן אנגעפלאנצטע ביימער, די רעכטע זייט פון די development און די לינקע זייט פון די development, און עפעס די לינקע זייט פון די development איז געבליבן, און די רעכטע זייט איז געווארן אויסגעריסן פון די ווינט פון סענדי, און מ'האט זיך זייער געוואונדערט ווייל מ'האט עס איינגעפלאנצט אין די זעלבע צייט, וואס עפעס איז די רעכטע זייט אויסגעריסן געווארן די לינקע זייט נישט? מ'האט עס געפארשט און עס איז אויסגעקומען גאר א הערליכע אינטערסאנטע זאך, עס איז אויסגעקומען אזוי, עס איז געווען צוגעשטעלט א sprinkler system פאר די פאר די פאר די ביימער, יעצט אזוי, די לינקע זייט, ס'איז טאקע געווען א sprinkler system אבער ס'האט נישט אייביג געארבעט, סאך מאל געווען צובראכן, די לינקע זייט איז געווען לעבן א lake, ס'איז געלאפן א lake אין די זייט פון די הויז, איז ממילא ווען דער האט נישט געהאט קיין וואסער, ער איז געווען הונגעריג, דער בוים, האט ער געגאנגען די ווארצל זוכן וואסער, איז ער געגאנגען וואו ס'וואסער האט אים געצויגן, האט ער געגאנגען טרעפן וואסער טיף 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 דארט לעבן די lake, במילא זענען די ווארצלעך געווען טיף אריינגעריסן אין די ערד, אריינגעפלאנצען אין די ערד. די רעכטע זייט פון די development האט נישט געהאט קיין lake, זיי האבן נאר געהאט וואסער ווען מ'האט זיי אנגעטרינקען ווען די sprinkler system האט געארבעט, זענען די ווארצלעך געווען on surface, אויף די top פון די develop, אויף די top פון די landscape, ס'איז נישט געווען טיף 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 אריין, במילא ווען ס'איז געקומען די ווינטן איז עס געווען זייער פשוט, די ווארצלעך וואס זענען געווען פון אויבן, זיי האבן זיך קיינמאל זיך נישט געמוטשעט, זיי האבן באקומען זיי האבן באקומען וואסער ווען זיי האבן פון אויבן אויף פון די sprinkler system, זיי האבן נישט געווען געוואוינט צו גיין צו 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 זוכן וואסער, זיי זענען זייער שוואכע ווארצלעך, זענען גלייך געווארן אויסגעריסן. מה שאין כן די לינקע זייט, ווען זיי האבן נישט געהאט קיין וואסער פון די sprinkler זענען זיי געגאנגען זוכן וואסער ביי די lake, איז די ווארצלעך געווען טיף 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 אריינגעווארצלט, מילא איז געווען שטארק, ווייל ער האט זיך געמוטשעט צו זוכן וואסער, און ער האט געטראפן וואסער, האט אים עס געהאלטן שטארק. so געטס א קוק, כי אדם עץ השדה, ס'איז די זעלבע זאך, ווען א מענטש איז געוואוינט אז ווען ער האט נישט אלעס גרינג, מוטשעט ער זיך, דאס בויט אים, דאס האלט אים שטארק, מילא ער ווערט נישט אוועקגעבלאזן פון יעדע ווינט, ער קען זיך שטארקן אויף שוועריקייטן, איז ממילא למשוך את לבו לקרבו לתורה, ווען א מענטש וויל ווערן נתקרב לתורה דארף וויסן איין זאך, איך בין גרייט זיך צו מוטשענען, אפילו ס'קומט נישט אן גרינג, האב איך די כח, און דאס בויט מיך, און דאס געבט מיר כח אנצוהאלטן מיט די תורה. א פרייליכן שבת!